Hari ini bemasakan kita. Nah, rencananya kita maulah iwak paliat. Ada yang tahu paliat? Iwak paliat itu santan-santan lah, nah kayak yang ini nih. Nah, ini nih. Sajian lezat khas daerah Tanjung Tabalong. Ya, itulah dia gangan paliat. Dibuat dari bahan ikan segar, santan, bumbu-bumbu khasnya, serta proses mencampurnya dengan limau kuit yang menjadikan sajian gangan paliat diyakini memiliki kadar lemak yang rendah. Zat asam yang terkandung di limau kuit sedikit banyak telah dinetralkan oleh bumbu yang kurang lebih 90% terbuat dari kunyit. Tersedia dengan beberapa pilihan ikan, ada ikan patin, ikan baung, dan juga udang. Biasanya disajikan bersama dengan lalapan pucuk singkong, kacang panjang, terong, dan juga sambal. Dengan rasanya yang khas, hidangan gangan paliat menjadi salah satu makanan favorit dengan harga yang cukup terjangkau. Wah, hidangan yang selalu bikin nagih nih. Paliat ini asal mana, Cak? Mulai Kalua. Mulai Kalua. Paliat ini ngaran kampung. Paliat. Paliat ini ngaran kampung. Mun ciri khas dari kuah paliat ini apa, Pin? Limau kuit. Limau kuit. Nah, jadi sudah tahu lah yang ngarannya iwak paliat tadi. Yang itu tadi kan ada bumbu, bumbu khas, bumbu original lah yang gasan, ya, yang gasan baulah masakan paliat. Jadi ini hari ini kita bemasak iwak paliat atau masakan paliat ini versi ekonomis. Maksudnya versi ekonomis nih bahan mudah didapat, pembuatannya nyaman banar. Nah, lawan jua gasan kita nang misalnya diam di mana tadi yang kada mungkin dapat bumbu original gasan baulah bumbu paliat tuh nah, atau mungkin lebih ngalih lah mencari bahannya di tempat yang saat ini bagana, ya lah. Nah, bumbu masakan ekonomis paliat ini resepnya kita dapat dari Haji Haji Tari. Haji Tari. Nah, terima kasih Haji Tari lah atas resepnya lah. Patin lah kita iwaknya, paliat patin. Iwak patin. Nah, ini patinnya. Kita pakai bahan yang nyaman didapat aja. Ini patinnya. Nah, imbah itu pulang ada santan. Ini santannya sudah kita parah lah. Ini di dalam pancinya ada santan. Santan ini encer haja. Imbah tu, ini santan. Oh iya, ini tunggu dulu nanti lawan adinda nih. Ada uyah, ada bubuk janar, penyedap rasa, kaldu jamur. Di bawang habang lah. Bawang habang, bawang habang ini sesuai selera aja. Bilanya katuju banyak bawang, dibanyaki. Jadi kada pakai bawang putih? Kada, bawang habang aja. Bawang habang aja. Bilanya katuju banyak bawang, dibanyaki bawangnya. Bila kada, sesuai selera aja tadi. Selera buhannya kaya apa. Jadi cuma diiris. Diiris aja. Nah, bila sudah, kita nyalakan apinya. Belum. Nah, ini kita buati patin tadi lah, buat di sini. Nah, kita buati patinnya. Nah, dibuat patinnya lah ke dalam santan ini tadi, nah, santan encer yang sudah dihirisi bawang habang. Nah, sekira nang kikira tinggalam kaya ini nah iwaknya. Nah, ini sudah pina mamak, pina masak iwaknya lah. Ini sudah dagingnya, ini sudah dagingnya, kita buati bubuk janar. Nah, buati bubuk janar secukupnya. Kira-kira ai bila pian handak kuning lagi, banyaki. Ayo. Jadi, ini. Iya. Iya. Terakhir. Nah, buhan pian tasarah lah, handak mamakai vetsin kah, handak kaldu jamur kah, bila ada baisi kaldu nang lain kah, kada papa, sesuai selera haja. Nah, ini kita buati penyedap. Waduh, sedikit. Ada sedikit. Nah. kita buati lima, parak limau nipis, eh salah, limau kuit. Ini pakai limau kuit lah. Limau kuit. Limau kuit. Ini tadi satu biji lah. Di sesuai selera, bila handak sadangnya masak dirasani dahulu. Nah, ini coba kita rasani dulu nah. Nah. Nasi mana nih? Ayo cari nasi. Makan lawan nasi. Nah, masak sudah. Nah, pasan kami sabuting jua lah, amun mamasaki masakan paliat ini jangan kada ingat bamasak nasi banyak-banyak. Imbah ini kita baulah sambalnya. Sambal limau kuit. Kita baulah sambalnya nanti. Kita handak baulah sambal limau kuit. Ini sesuai selera aja. Kalau nya kami memang katuju pakai bawang putih. Kalau nya buhan pian katuju pakai bawang habang, silakan pakai bawang habang. Ini uyah, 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 uyah. Nah, ini udah rasa. Nah, ini dia hasil olahan masakan kita hari ini. Hidangan gangan paliat versi mudah dan ekonomis. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga menghibur, semoga bermanfaat, menginspirasi, dan memotivasi kita semua. Terima kasih kepada yang telah dan selalu mendukung channel ini. Mohon maaf jika ada kekurangan. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Selalu nantikan video selanjutnya dari channel ini. Dadah! Si Abdul nih berarti nang marasani ini bubuhan ini aja nah. Ini nang berkamera nih nah. Ini. Nah, silahkan. Nyaman, nyaman mengenal. Enak terkenal sama saya. Iya.